Yargıda müthiş bir bölümün ardından yeni bölümde yaşanacaklar daha şimdiden herkes heyecanlandırdı. 6 ay sonrası nihayet geldi çattı ve bu senaryo ile ilgili hazırlıklar tamamlandı. Üstelik bazı sahneler çekilmeye bile başlandı. Bu konudan birazdan bahsedeceğiz. Öte yandan yeni bölümde yaşanması beklenen bomba sürprizler tüm izleyenleri ekranlara kilitleyecek. Şimdi ilk olarak yargı hayranlarına büyük bir müjdeyle başlayalım. Sonrasında asıl bomba olayları kısaca değineceğiz. Yaşanan son gelişme yargı izleyicilerini hem sevindirdi hem de heyecanlandırdı. Bildiğiniz gibi dizi normalde 2 sezonluk planlanmıştı. Hatta son dakika gelişmesi olmazsa bu sezon sonunda kesin olarak final yaparak ekranlara veda edecekti. Ancak yaşanan yeni bir gelişmeyle durumlar değişti. Geçtiğimiz günlerde yapım şirketi ve Kanal D arasında kritik görüşmeler yapıldı. Görüşmelerin konusu ise Yargı'nın 3. sezonunun da çekilmesi yönündeydi. Son gelişmeye göre bu konuda anlaşmaya varıldı ve dizinin 3. sezonu için onay alındı. Bu da Yargı hayranlarını ve elbette bizleri de bir hayli sevindirdi. Kısacası Yargı dizisi bomba hikayelerine hız kesmeden yeni sezonda da devam edecek. Şimdi gelelim asıl bomba mevzulara. Ceylin ve Yekta'nın seyir zevki veren işbirliği, Eyüp diye bildiğimiz Gökhan'ın, Ömer diye bildiğimiz Yakup'un görüntülerini çekmesi ve bu görüntülerin gençler vasıtasıyla mahkemeye ulaştırılması. Tüm bunlar sonucunda Ilgaz aklanarak beraat etti. Ömer ise tutuklandı. Gerçek adı Yakup ancak biz alıştığımız için Ömer demeye devam edeceğiz. Evet, Ömer'in fişinin çekilmesi beklenenden daha kolay oldu. Özkan Savcı ise bu durumdan hiç hoşnut kalmadı. Peki her şey bitti mi? Ne yazık ki hayır. İşte asıl olaylar bu dakikadan sonra başlıyor. Ilgaz kurtuldu ve yapacağı ilk iş eser kaçakçılığına suçüstü yapmak olacak. Bu konuda yeni bölümde heyecanlı sahneler bizi bekliyor. Sonrasında ise Ceylin'le minik bir tatile çıkmaları beklenecek. Belki de bu mini tatil büyük fırtınadan önceki son güzel anları olacak. Ömer'in tüm foyası ortaya çıktı ve tutuklandı. Ancak Ömer'le ilgili senaryonun burada bitmesi beklenmiyor. Tam aksine Ömer'den büyük bir intikam planını devreye sokması bekleniyor. Tıpkı Engin gibi. Engin de içeri girdikten sonra yaptıklarıyla herkesi köşeye sıkıştırmıştı. Şimdi de Ömer arkasındaki gücünle desteğiyle hem Yekta'dan hem de Ilgaz ve Ceylin'den intikam almak isteyecektir. Aksi durumda Ömer'in senaryosu boşu boşuna şişirilmiş olacak. Yeni bölümlerde Ömer'in Ilgaz'la derdinin ne olduğunu, tüm bunları yapmasındaki amacın ne olduğunu izleyeceğiz. Belki de Ilgaz'la geçmişteki bir olayın hesaplaşmasıdır ve belki de Ceylin'e olan takıntısından dolayıdır. Bu konuda sürpriz sahnelere tanık olacağız. Ömer'e destek veren kişi ise Özkan Savcı olabilir. Bildiğiniz gibi Eyüp'ü içeriden Ömer çıkartmıştı. Ömer bunu Özkan Savcı sayesinde yapmış olabilir. Zaten Ilgaz'ın aklanması Özkan Savcı'yı pek memnun etmedi. Öte yandan Ilgaz kurtuldu ancak Ceylin'i soruşturması devam edecek. Bu konuda Özge'nin yeniden ifadeye çağrılması beklenecek. Sonuç olarak Ceylin bu soruşturmadan da yırtmayı başaracak. Fakat asıl bomba olay önümüzdeki bölümden itibaren start verecek. Şimdi gelelim bu konuya. 6 ay sonrası nihayet geldi. Yaşanan 3 kritik detay 6 ay sonraki senaryonun başladığının göstergesi oldu. Birincisi, Ceylin'in 6 ay sonra kullandığı ve Ilgaz'a ait olan araba geçtiğimiz günlerde sete getirildi. Normalde Ilgaz'ın arabası patlatılmıştı. Ancak yeni bir araçla ve hatta 6 ay sonra Ceylin'in kullandığı araçla plakaları aynı olan araba sete getirildi. İkincisi, Eren terfi ederek başkomiser oldu. Bildiğiniz gibi 6 ay sonrasında Eren'i başkomiser olarak görmüştük. Üçüncüsü ise Ilgaz'ın kıyafeti. Kısa süreli içeri giren Ilgaz'ın bu kıyafetiyle 6 ay sonra gösterilen sahnedeki kıyafeti birebir aynı. Elbette bu olayda Ilgaz'ın ölmeyeceğini defalarca dile getirmiştik. Ki zaten 3. sezon onayıyla beraber Ilgaz'ın ölümü gibi bir senaryo olamaz. Bu senaryonun temelinde Ceylin ve Yekta'nın olabileceğini, Ömer'in de etkisinin olabileceğinden bahsetmiştik. Belki de içeri giren Ömer, bomba bir intikam planıyla Ceylin'in Yekta'yı öldürmesini sağlayacak ve bu olayda Ilgaz üzerine ince bir plan kuracak. Böylece tek bir planla üçünden de intikam almış olacak. Bu sadece bir ihtimal tabii. Diğer ihtimalimiz ise Yekta'nın kritik hamleleri. Evet, Ceylin ve Yekta güzel bir işbirliğine imza attı fakat şimdi herkes kendi yoluna gidecek. Yekta, Ceylin ve Ilgaz'a karşı olan düşmanlığına kaldığı yerden devam edecek. Hatta söz konusu Yekta olunca kesinlikle güvenilmemesi gerek. Bu konuda geçtiğimiz bölümde Eren Ceylin'i uyarmıştı ve hatta Yekta yüzünden seni kaybetmek istemiyorum diyerek ince bir spoiler verdi. Yekta'nın Ceylin'le işbirliği yaparken bir yandan da B planını devreye sokarak Ceylin'in kuyusunu kazma ihtimali bile var. Mesela Ceylin'in arabasında tek başına kaldığı anlar oldu. Ceylin'in ofisine rahatça girip çıkmıştı. Bir dinleme veya takip cihazı yerleştirmiş olabilir. Söz konusu Yekta olunca her ihtimali değerlendirmek gerek. Bu konuda Ceylin kötü bir sürprize karşı karşıya kalırsa şaşırmayız. Sonucunda ise şimdiye kadar birkaç defa Yekta'ya seni kendi ellerimle öldüreceğim diyen Ceylin 6 ay sonraki Ilgaz'ın da içinde olduğu şok edici olayla karşı karşıya kalabilir.
Son olarak Pars'ın yerine gelen Turgut Ali'nin senaryosu giderek genişleyecek ve dizideki ağırlığı artacak. Öte yandan Eyüp ise Çınar'ı bayıltarak kaçmayı başardı. Yani Parla için tehlike hala devam ediyor. Eyüp konusunda tüm ekip yine seferber olacak. Yeni ve sürpriz videolar gelmeye devam edecek. Kaçırmamak ve anında izlemek için abone olup bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.